আজকে আমাদের ইউথ তিপ্রা মথা party. Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra long live! Long live, long live! কারণ কি জানো, এখন 3টা বাজে, 4টা, আর 1 ঘন্টা লাগবে, শেষ। Party office kwtal khulukjak abo kisa sai khna rwdi. Belai belai kheno hambai chini media rokno. Omo 20 Boxanagar, 20 Boxanagar ni UNC Nagar, tai omo wngkha Moti Nagar. Hingke o Moti Nagar ni bisingwi amo UNC Nagar khopjago. O Moti Nagar kaisa panchayat o, o UNC Nagar o chini minority Muslim bai bon rok o jaga o 20 Boxanagar a kendro o chini Tipra Motha no Bubagra no bwskang 2023 o kwplai khaiwi yapharnani bagwi borok swmai tangjak. A swmai tangmani bisingtwino tini a jaga o, o UNC Nagar o, Uttor Nabadwip Chandra Nagar o tini a jaga party office tini udbodon, a udbodon bisingwi borok tini swmai tangkha, tai aboni bisingtwi o jaga o jogdan sobha wngnai, a jogdan sobha o tai jonosobha, a jonosobha ni bisingtwi tini elan khai borok declaration khainai bwskang 2023 ka matlab hota hai Bubagra Sarkar. Bwskang 2023 Bubagra Sarkar, a Bubagra Sarkar o a jaga o Manik noi, Hira noi, 2023 mane Bubagra Sarkar, Tipra Motha Sarkar. এই তাই এখানে মুসলিম জনগণরা বুঝে গেছেন, আমরা এই অস্তিত্বর জন্য, আমাদের অধিকার রক্ষার জন্য এই 20 বক্সনগরে আমরা তিপ্রা মথাকে জয়যুক্ত করব। তাই এখানে প্রতিশ্রুতির শপথ নিয়ে আজকে এখানে উদ্বোধন হয়েছে। Nini sinimung kisa. Ani mung wngkha Narendra Kishore Debbarma, District Working President. Chini tini o panda jono jomayat tai jogdan sobha o chini Tipra Mothani Central General Secretary Sri Omio Nuatia phai sokpaikha chini bisingo. Tai chini bisingo Tipra Mothani Senior Leader Sri Prafulla Debbarma phai sokpaikha. Chini bisingo phai sokpaikha Tipra Mothani Senior Leader tai chini Bisramganj Sub Zonal Sri Suran Debbarma sir. Tai chini bisingo phai sokpaikha chini minority ni a jagani leader Sri Jonab Samsul Hok mohodoy, tai chini bisingo Sokatul phai sokpaikha, tai chini o jaga block president, tai YTF president Subrata Debbarma, tai chini bisingo, sorry, block president Birbhadra Debbarma, tai chini o jaga o Tipra Mothani wngwi joto leader rok tinini o jaga o phai sokpaikha, tai Nalsor division ni chini working president Sri Krishna Mohan Tripura chini bisingo phai sokpaikha.